Rabbi, ya Rabbi, Allahu Rabbi, bak Tuhan kito Nabi Muhammad pangulu kito. Wahai sahabat, itulah sudaro, assalamualaikum, sabuah firman nan andaklah baco. Ai, di dalam Al-Quran ado basuo, innalladzina kadzabu, sainggo kironyo duo buah sifat nan sangaik cilako. Partamo takabua, kaduo panutuik, takabua jo sombuang, ampia sarupo jo kalau dipakai sipaik nan duo. Sagalo ibadaik pahalonyo ampo, pahalo ditulak ndak ditarimo, takabua jo sombuang jo kalau dipakai. Ai, sagalo ibadaik pahalo tak sampai. Oh, pahalo ditulak, jatuah ka ngarai. Manampuah sarugo nan sangaik sulik, antah ko babaliak ujan ka langik, antah ko tarapuang batu di lauik, antah ko ado untuak tasapi ka dalam lubang jarum pinjai. Sabuah lagi kareh jo baiak mangatokan awak urang bagak nan ikik mangatokan bagak tiyo-tiyo mi. Ai, tapi manggaregak di baliak bukik. Oh, nan indak ka harta, nan inyo gawi, kotanyo nan gadang, baumanilah. Ai, mangatokan awak urang kayo lah cukuik, manaruahkan ameh lah baipi-ipi, ameh jo perak lah basumpik-sumpik, sampai nan iyo jadi tukang rumpuik, gilo manjinjiang sabik jo rajuik, pinggang lah gadang daripado paruik. Sabuah lagi ka pandanga di masa kini, lah balomba-lomba, lah balomba-lomba manyalahkan anak pai basikola. Oh, bia ka PAUD walau ka TK, bia ka SMP walau ka SMA, bia ka sanawiyah walau ka aliyah, dibari biaya lah bajuta-juta. Kok sawah labiah parah lah tajua. Ayah roh dek anak ka manjadi sarjana, mandapek karajo kalua SK. Ai, itu harapan ai bundo jo ayah, satangah parangai anak basikola, pagi sikola, patang sikola, di malam ari gilo dek bapak mangaja dunia, akhirat lah tingga, disuruah sumbayang ai pamaleh bana, disuruah puaso alah yo paruiknyo lapa. Alasan ka bundo sarato jo ayah, asa nak dapek kalua rumah, ka tampek kawan keceknyo pai baraja, pai baraja. Agak sabanta baraja mati-mati sarato IPA, sakironyo anak gilo dek malalanyo gilo raun tiyo sabanta. Ai, ka Payokumbuah ka Ngalau Indah. Oh, ka Lampanyang dan ateh di bawah ka Pariaman, ka Pantai Nirai. Ai, sakali-sakali ka Lampanyang, nan paliang aco bana ka Waterboom, ka Singkarak, ka Tanjuang Mutiara. Oh, mamadu kasiah dengan asmara, kalau co itu anak basikola, alamat sikola kapatah di tangah, alamat di Buayan muridnyo aja, alamat di BKI ASK kalua, bunyi SK-nyo tangoak tangiang-ngiang. Kini apo nan ka diresek, apo nan ka dipanjak, apo nan ka digawi, indak ado nan gata, hanyo lah tingga lonceng gareja. Iyolah tapakai dek anak ibu jo ayah. Iyo dek talampau palalah. Ai, lolah buang ai. Oh, jan lah baitu nan lah pangajian nan di dalam ko. Kulli ma la ilaha, kulli ma la ilaha illallah. Wahai lah iyo sahabat nan di kolam so. Oh, dah dengarkan ko sambuangan dari kami, yo, ba. Aduh, mako nan kami sambuang, alah dek kana dosa. Abanyo lah dek, aduh, alah koi basabab, iyo dek ko baraka. Tarano lima, tarano lah makati ikayo, alah makanayo. Komulo lah makanayo, ai sambuangan alah dek kami, yo, ba. Aduh, lah tarimo lah kasih banyak, iyo, ai tarimo. Ko suko lah, ya Allah, siap permintaan lah dari sana so. Ko daro dari lala. Lah ini sambuangan. Sadang lah bakarajo dari Nabi Allah. Lah di mano den lah tingganyo dia mulai. Oh, den nak lah kami cari. Lah di mano lah hilangnyo. Demi Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah. Apo lagi ati panitia lai nan sanang. Pulo. Mandapek nanyo urang saratuih ba. Hello. Tuan iyo lah mangalah bunyi bacando ramo. Oh, ramo. Dia indak malah bailah sanangnyo. Oh, pulo. Lah takumpua 4 juta balabiah tu. Orangnyo. Alhamdulillah dek kami dah. Awaknyo. Iyo, baitulah eloknyo kito saiyo sakato. Alah sadancang lah dek babasi, lah dek saiyo lah baayamnyo. Iyo, lah, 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 pikia lah dek sarati lah dek baelo. Lah, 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 iyo, tu lah pabangunan dek nan dek lai surau kito. Lah tarimo lah kasih banyak. Lah, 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 tarimo suko. Oh, marilah masuak ka tujuan kito. Ka bidang pangajian, biarlah kato. Karano pangajian, oh, pasti ado kito. Pantiang sakali di bidang agamo, agamo Islam, agamo kito. Lah santuo. Di angin batiuik, di ombak nan basabuik. Ka putusan paham, supayo nak jajam, nak jangan kaji, surah lah kaleleran. Bika jatah dapek, tantulah baciciran. Lai amok di ujan, oh, di ateh awan. Aia di cawan kito nan curahkan. Lai harok di buruang tarabang di hutan. Oh, punai di tangan kito lah pegang. Oh, baitulah misal, rupo lah pangajian. Kaji nan banyak, ndak ado lah kaputusan. Karano baitu, pikir olehmu. Sabuah hadis ai sudah nak tantu. Oh, man arafa dengan lai nafsahu. Oh, faqad arafa dengan Rabbahu. Siapo mangana akan lai dirinyo. Oh, saolah mangana akan lai Tuhannyo, ya, ya, ya. Pahamnyo hadis, baitulah lelo. Karano baitu, janganlah lupo. Oh, jangan lupo lah kaji. Nilai diri nak nyato. Sabana iyonyo diri nak tantu nan inyo. La ilaha illallah. Kalau dibaco, kalimah nan ampek, janganlah lupo. Ya, kalimah lah kalau dikato. Aia karjiah manjadi siajo. Buayo nan kasa, kulik dagiangnyo. Bauek batulang, barabu balimpo, bati jo jantuang dipandang barupo. Ai, pado kita amai samato, kalimah ilah jangan lengah. Yaitu tubuah yang sabita, yaitu rohani, nyawa yang gila. Indak iyo bakulik, badagiang badarah. Indak iyo baurek, batulang sabuah. Indak barabu, bajantuang bahati, tak dapek dipandang jo mato ini. Tak dapek didanga jo talingo ini. Ho, malaikat suci sungguah tajali. Banamo Muhammad zahir batini, ayat sabita mangko ka tantu. Iyo, lah nan lah dicari. Nilai dengan alemu. Iyo, nan lah jono mati wati. Iyo, lah dini acu-acu. Oh, den nan lai kalimah ilah, den nan lai pintak ka guru. Oh, kalimah ilah, pintak ka guru, iyo ujuan. Hai, iyo ujuan, namo dikato sabana diri. Sabananyo diri, iyolah itu. Pado hakikat diri yang jelas. Di pangkalan hadiran nan tabasah. Jauah padonyo pasal barubah, malaikatnyo tetap di gudang tapacah. Hai, bukan inyo zat, sifat pun bukan, bukannyo minum. Hai, bukannyo minum, bukannyo makan, lalok jo Dikaji ulangan, dikaji bana, sadalam-dalam kasano pulangnyo, tapi kok padang. Kasano pulangnyo sagalo alam. Kulimah Allahu anda ingin. Oi, iyo itu banamo si wujud mutalak. Oi, wujud mutalak, hatinyo hayat, mampaham samato. Mampaham samato, kok kurang ingin. Jalakan lisan, salaku ibarat sabuah caramin, anda lah liek, sabuah caramin, andaklah pegang, sarang caramin, jo kalau ditimbang. Iyo, ayat tadi adalah misalnyo tarang. Ayat tadi adalah misalnyo tarang. Ayat tadi misalnyo tarang. Oh, ayat sabitah caramin nan licin. Bayang-bayang ado dalam caramin. Iyo, wujud am namonyo yakin. Oh, adapun urang nan bacaramin, si wujudnyo muhak namonyo qadim. Baitulah misalkan ganti nasaka. Oh, ulang ka guru tambahlah surah. Nak nyatonyo nyawa dengan kulimah. Itu kulimah la ilaha illallah. Kaputusan paham kalau lai masa, alamat santoso palangkahan rancak. Di angin batiup parahu batulak, di langkah salangkah janjang takana. Di hambua sahambua pintu tabuka, panantilah suko nan datang lah galak. Di nyawa malayang sarugo tabuka, batamu jo Tuhan jo lazat nan banyak. Di dalam sarugo kampuang yang enak, oh, wahai sahabat tolan sudaro. Kok dari soal pangajian, nan sanakian dek kami baco. Sakian iyo, ai, molah dulu dari kami iyo baduo. Dari panala dek Arjuna, iyo lah sini karang nangko. Sasudah iyo lah dek maleh lah mamunguik dana di muko basamo. Apo lagi iyo makatik kayo sabana pandai o basiginyangnyo. Oh, dalam mangari lah denyo ngari piti di dalam sakuirang lah di siko. Ade nalai yo pada sokok bana dek baliau akan lah untaknyo. Oh, sainggo piti lah mangalabuik datangnyo bacando lah ramo-ramo. Alai tanarimo lah kasih banyak kami ucapkan tarimo suko. Oh, kapado iyo nan lah panyumbang. Dek nan dini malam nangko. Ayu sayo lah rusuah bana. Dek nan dini dalam dado. Mudah-mudahan iyo lah nyo ka bisuak dibaleh dek Tuhan jo pahalo balipek gando. Ai, apo lagi lah induak-induak nan lain namuah yo manyumbangnyo. Oh, nan lain lah namuah lah kalah pulo dengan bapo-bapo lah di siko. Apo lagi iyo lah nyo sisin lai basumangek lai tampaknyo. Oleh yo lah sabana basumangek manyumbang yo pado malam nangko. Ade nan lai namo yo lai takaruak, ade nan lai ayah nan dibueknyo. Oh, memang yo sisin lah denyo namo Baliau, tapi ayahnyo tanah uncang pulo. Dek lai yo samolah si Khaira, Mak Labai Sinaro juo taniayo. Dek lai yo samolah dinyo kampih yo, dek lai Mak Labai yo bisuak lah dek paginyo. Sahinggo yo lah panah bali lonton dek Mak Labai bisuak antah bak mano. Oh, baitu bana lah keadaan, lah dipandang-pandang yo lah jo mato. Dek nan lai yo tanarimo kasih kami ucapkan tarimo suko. Kini dicaliak deknyo malah. Memang batambah nan lai juo. Apo lagi iyo si pinonton. Nan tingga indak sabarapo. Oh, nan tingga iyolah dinyo kini nan batareh yo kana dalam sajo. Sabananyo den nan lai den pacandu nan pagurauan nan tingga nangko. Oh, mano iyo nan lai tantu, samo tukang lah curito, yaitu Tuan Sinar Barapi rang Bari nan iyo banamo. Aden nan lai urang lah den nan arif lagi nan iyo bijaksano. Oh, sasuai iyo nan bapitata dari nan urang tuo-tuo. Sakali iyo nan dek batamu, oh, ma nan carilah raso-raso. Oh, duo kali lah batamu mancari sanak dengan sudaro. Ai, katigo kali nan dek batamu lah patuik diasuai bakarajo. Ah, tapi oh, sadunsanak kami baiko ai salah tarimo. Aden nan lai yo karano tanyo dek batanyo, iyo biaso nan dek lah sajo. Di mano yo kito lah dek basobok, tanyo batanyo nan lah tetap ado. Lah manjadi iyo pakaian nan dek tukang nan lah curito. Oh, den nan lai kami lah taraga. Sanayo lah tacinto. Oh, den nan lai iyo nan ka kami tanyo. Dek kana tolan nan lah sudaro. Oh, den nan lai iyo lah pangajian nan ditantang iyo dek agamo. Pangajian nan lah tarikat, pangajian urang nan tuo-tuo. Masalah tubuah lah den nan kasa. Iyo, ai nan lah kami tanyo. Atau ayam khajian. Iyo, ai nan model lainnyo. Model lain tubuah lah den nan zahir nan dipandang iyonyo barupo. Den nan dipandang nan dek barupo, kalau dikakok lai taraso. Oh, den lai kulik lah jo dagiang. Kulik sarato jo tulangnyo. Ai, kulik sabalun dek bakulik. Apo bana dahulunyo? Ai, ko dagiang sabalun dek badagiang, apo pulo iyo dahulunyo? Ko urek yo lesan balun urek, apo bana iyo nan dahulunyo? Ai, tulang sabalun lah dek batulang, apo pulo dahulunyo? Ai, apo nan pulo, sifat Tuhan nan tarjali nan lah di sano. Oh, den lai yo jadi yo sikit itu kami yo lah dek mamasang tanyo. Indak lai bapanjang-panjang. Indak lai bajelo-jelo. Bia iyo lah sangin. Asa badacik bajinomoto. Aden nan lai asa yo lai badamik, den nan lai asa lai bajaso. Oh, den nan lai dengan segala hormat. Iyo, jawab den lah tanyo. Oh, dipasang iyonyo tanyo. Ojo lagu iyo nan ibo. Lagu nan lamo dipasang tanyo. Lagu bakinang mahibo-hibo. Karano ari lalai juo, lalai malam dipandang jo mato. Nan tingganyo kini nan tareh-tareh sajo, pecandu silawat nan tingga malam ko. Tantu dihibur di muko basamo, lagu bangkinang. Apo namonyo? Si Anti Ahmad nan punyo karajo, kami baduo lah pandai pulo. Alah pandai bana, sarupo dek inyo. Yo, tapi adolah, hai geleng kapalo, dibari bana, dibari bana, kandak makan tikayo, karano baliau urang tuo kito, nan sanang bana, ayo makan tikayo. Ai jano cu kini maino, walau den puang ndak punyo. Acu bakato, kini ocu bapaliang muko. Indak disangko cando iko, dek ocu tibo panyosalan. Dek diri den apo ka dayo, sadang ko si ocu bajalan. Indak disangko cando iko, kini ko ocu jauah barubah, lah tapandang urang nan kayo, den nan bansaik balengakan. Kalau bosan, katokan bosan, ai jan ocu kini mahino. Aden sadai ilonyo badan, kok indak suko, katokan ajo. Kok indak suko, katokan sajo. Itu jo lagu Bangkinang Yanti Ahmad punyo karajo. Lagu lah nan lamo lah baitu bana kaleneknyo. Tapi kandak makan tikayo bayang serai saleronyo. Nan jo indang lah Pariaman lah den nan lah dak batabuik namo. Opa sanang ati Makati duduaklah di muko. Lah irama Minang Makati dilabari juo. Onde, iko lah bunyi lah dari kami nan ado baduo. Indak lah Pariaman den nan lai sila karang nako. Ambiaklah Ipin nan punyo iyo lah karajo. Kami lah baduo, iyo den lah pandai pulo. Lah pandai bana lah sarupo lah dek inyo. Ayah buka dayo lah ka dayo, si buruang balah. Ayah buka dayo lah ka dayo, si lah buruang balah. Onde, sayo lah patah maraok kalah dalam sarang. Sayo lah patah maraok kalah dalam sarang. Lai sana bapadi, bapadi salah ribuan anam. Oh, sana bapadi lah bapadi, asa ribuan anam bande. Den lah bapandai maharo tu jo paranginan. Oh, den lah bapandai maharo tu jo paranginan. Oh, sabalah, sabalah di kandung sinan lah bayang sehat. Di hari lah lalu, ya lah lalu, ila tangah malam. Hari lah lalu, ya lah lalu, ila tangah malam. Kalau ado kato panah ajunan tagarajai. Oh, salah ketek, usah lah Makati, malah jadi dandan, nenek, nenek. Usah ketek, usah malah pai manjadi dandan. Usah lah pangapan, ai, panilah tu kini. Usah lah pangapan, panilah tu kini. Onde. Ambiaklah ka bani, lah banamo sini lapik bega. Ambiaklah ka bani, lah banamo sini lapik bega. Leka dipangakan malah pai badan aku kini. Oh, bani dipangakan. di bawah. Ko panah Arjuna rodanyo sadang di bawah. Ondeh Padang Panjang lah malabai, tadanga lah. Nan di hari Jumaik, Jumaik, mangko danyo rami. Bilah hari Jumaik, Jumaik, mangko danyo rami. Kalau dek basayo dek kami sarupo alah. Oh, salatiok hari lah malabai, kami dek kamari. Salatiok hari malabai, kami lah ka sini. Ondeh banyak dulu urang awak mancari tangguliang, karano lah dek tangguliang sangaik maha lah haragonyo. Karano lah tangguliang sangaik maha lah haragonyo. Kami nan tu pakalah ko dapek bini sumbiang. Oh, tibo lah di anak, lah luncuang-luncuang lah ka tangiangnyo. Lah tibo di anak, laweh-laweh lah talingonyo. Itulah denyo kana lah dek Mak Katik lah nan di muko. Indak malah Pariaman, dek lai tu, dek lai dio. Iyo, alah lah kami cubo. Di muko nak basamo. Ado pulo lah dek bakandar atau paria Pasaman lah dek kandanyo. Karano rato Pasaman dek lai antah lah dek bak mano. Iyo, baru lah kali kini lah kami akan lah ka mancubo. Dek lai antah lai ka namuah, dek lai antah ka tido. Oh, simpang lah ampek suko mananti. Padang Tujuah di mangko pinadan. Di sinan dulu adia bajanji, bajanji haruih bakato bana, hai. Di sinan dulu adia bajanji, bajanji arek bakato bana. Oh, simpang lah tigo bakabun laweh. Indak pueh di mato mamandang. Dek ati nan arok, arok cameh, cameh ko adiak di urang. Dek ati nan arok, iyo, arok cameh, cameh Mak Katik dibaok urang. Oh, kalau baliku batasi dulu. Diganyo ka sabuik balangan. Kota dorong dia laki lah suruik. Antah ko adiak dalam pinangan. Kota dorong dia laju lah suruik. Antah ko adiak dalam pinangan. Simpang lah ampek suko mananti, suko mananti di simpang nagan. Di sinan dulu adia bajanji, bajalan luruih bakato bana. Rami lah urang di Bukik Tinggi. Iyolah. Rami dek anak nan mudo-mudo. Oh, nah. Asa lai buruang, asa lai yo sangkak, lai barisi. Buruang balambak labai kan jadi juo. Rami balainyo lai Payokumbuah. Rami sampai nan lai pukua 2. Sadangkan gaek kawin batambuah, bato nan mudo marando juo. Itu kandalan pemuda. Buko basamo. Iyo kandalan dilayangkan dengan doang lah ka muko. Ikan banyo sisil ado balahinnyo pulo. Satu kali mari juo ka sapatah ado duo. Yo lagu, yo lagu Minang tepeh puler zaman nangko. Iyo, ilah jo maaf ka malabai duduak di muko. Iyo, salah nan tu lah baiko salah tarimo. Iyo, lah nan lah kami cubo. Di muko basamo. Andai yang kau berikan, dapat pulo kau rasoan kepadaku. Kupastikan dirimu lebih rapuh dariku. Tapi ku tak ingin lukai hatimu. Aku sekuat hati bertahan kamu, sengaja nak malapehkan. Aku bertahan karena eo, eo kamu, sengaja eo. Harusnya aku bukanlah dirinya orang yang pertama kau eo, eo. Harusnya aku bukanlah dirinya orang yang pertama kau eo, eo. Andai kau merasakan, yo, apo yang ku rasokan, yo, tando iko. Alah latiahnyo badan nan apuah dulang ko. Andai yang kau lakukan dapat kami rasakan sakali lai, ku yakin kau takkan sanggup untuk bertahan. Namun maka tikayo ndak amuah maambiak pulo. Dulu lah nyo sampaian ka ambo, tapi kawan babasonyo juo. Itu antah iyo, antah tido, ambo kurang yakin dahulunyo. Mungkin kau tahan dayo basalero, sahinggonyo lah lapehnyo pulo. Antah maka tikayo, antah tido, antah baliau baduto sajo. Memang dulu dikatokan ka ambo, tapi lah ambo sampaikan dulu ka konco. Dengan cara apo lai kau menggunakan hati? Haruskah diriku mati? Sampai kini ndak kunjuang jo babini. Haruskah aku pai agar mak labai hargai? Itu jo kana lagu Sisel. Lagi muko lah basamo. Lagu lai urang Minang, yo, den lai lagu patang nangko. Onde lai alah yo kami bari, walau badan lo lah taraso leno. Ah, memanglah badan taraso latih, yo, memanglah dek tanah raso bedo. Apolagi iyo nan lah suaro samakin takureh dibueknyo. Ade kadang-kadang yo lah suaro babunyi itiak jauah pulang sanjo. Ai kadangnyo dek mayo darau-darau basinso maebo di dalam rimbo. Iyo tantulah ka dibari. Onde lah yo basapatah jo duo. Memang jo lagu, Tuan Salmon, lagu nan lai mahibur-hibur. Onde lah walaupun si Tuan Salmon lah balipek tangannyo dek ka dado. Onde lai antah lai ka namuah. Onde lai antah lah kan tido. Alah ilang harum si bungo rampai. Lah masih cando si rambuik kusuik. Cando manenggang banang salai. Baitu kasiah kai, cameh ko putuih. Cando batembang, oh, banang salai. Baitu cinto kasiah. Dek Taufik, cam iko putuih. Lai den haro manihnyo tabu malabayo. Akhironyo ampadu molah nan jadi. Padiahnyo luko kanai samilu, indak sapadiah hati wak kini diseso janji. Padiahnyo luko kanai samilu, indak sapadiah hatinyo kawan, ndak jo babini. Itu nan iramanyo. Iyo di kami nan baduo. Ado nan dirantang namuah panjang, maka tikayo kok den marabo. Iyo, mari tu kandakan. Ako molah sambuah sasudah iko, jo buah nan rancak lah jo lagu nan serok. Atau jo lagu lah si rantang. Mudo. Lagu di lanyo guriah lah ka jadi juo. Di mano lah ka sanang lah si panonton lah nangko. Lagu lah Singgalang lah ka iko namonyo. Lah Singgalang Jaya lah iko lah diong. Oh, Singgalang Padang nan runtuah, urang babaliak lah dalam inggo jalan. Urang babaliak lah inggo jalan. Di mati lah indak kana rusuah, mande lah nyo pai lah ayah bajalan. Mande lah nyo pai lah ayah bajalan. Rami lah urang lah di Pasa Pendek, rami dek anak urang Singgalang. Rami lah dek anak urang Singgalang. Alah 700 dicarikan ubek, paso bojo malabai dek badan ko ka sana. Boleh paso bojo malabai. Lai hati ko ka sana. Boleh rumpun sari lah panjang lah pandai pandai malah aduh kanai lah pandai badan lah malah duo ka. Sakik itu lah di sana lah pandai badan iyo marasokan. Lah pandai badan marasokan. Iyo, iko lah gara-gara kami baduo. Iyo lah gara-gara nyo nyampang isu badan iyo ko tuo. Lai badan lai ko tuo, lai barisuak lah dek harinyo. Oh, badan lah sakik-sakik nan bakuli ndak takao. Dek karajo ka Koto Baru, dek singantuan ndak takao. Oh, di siko lah nyo aki-aki pulo lah taibo. Di cubo baladang ado abi nan diramo-ramo. Di cubo batanam padi, yo buruah hampai sadonyo. Di cubo bawang perai intang lah diulek sajo. Di tanam yo saladai, anguih sajo lai daunnyo. Lah dicubo baladang taruang intang ndak namo babuahnyo. Di cubo pulo bataranak kuruih-kuruih lah sadonyo. Di cubo ilah ka sawah dek sabana ndak takao. Di cubo pulo mangkek bareh kuduah lah dibuehnyo. Lah di sinan lah dinyo bana gaek iko lah dek taibo. Oleh urang lah dinyo rumah lah jajo lah dibuehnyo. Lah baitu lah dinyo anak indak juo lah manarimo. Oh, pulang ka rumah mande-mande alah mandi angko. Dek lai janjang lah dek lai rabah pintu pun alah basao. Iyo tapaso lah dinyo gaek lalok nan di pondok rundo. Dek nan lalok lah dek bagaluang lai sarupo lah kuciang tuo. Ado kami lah nan baduo. Ka musajik jalan mandaki, lah manurun jalan ka surau. Ya, buruah bini lah lari. Rokok baranti jo daun anau.